Ambo fan Mak Sege bana, Pak. Iyolah. Yo gagah Mak Sege pado ambo, ye. Eh, gagah dah. Iyo, iyo, iyo. Ayo, Mak Sege, semoga mudahan YouTuber Mak Sege, jan lupo lah Mak Sege, ah. Amin, amin. Sugaek. Sugaek, ah. Caliaklah perjalanan aktivitas ambo. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, beko ambo subscribe. Subscribe nyo, Pak. Dan perlu nonton yang cocok. Oh, nonton cocok lah. Ah, mungkin ambo pakai sekretaris ambo, Pak. Ah, sekretaris ambo. Oh, sekretaris ambo, ah. Oh, iyo. Ni. Salam dulu. Pak Kode, Pak, ko. Bantu, ado apa ini, Mak Sege? Aku ketua SAM kami, ah. Aku ketua SAM kami, ah. Salam samo ketua SAM kami. Ah, ketua SAM. Ah, iko nan Mak Sege di YouTube Mak Sege tu. Ah, ko Mak Sege. Ah, bantuaknyo jadi mamak, kironyo bujang ganteng tu lah, ado calon dah. Bujang baru, bujang. Hah? Eh, ado calonnyo kini. Hah? Calon. Ah, bara umua Mak Sege kini ko? Umua ni sapo lah, 28. Ah, 28. Ah, lah. Ado. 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 Di kayu tanam ado mungkin. Jauah lah. Hah? Di kayu tanam durian banyak, Mak Sege. Oh, iyo, setuju. Ah, kalau nio durian lamak, Mak Sege datang kayu tanam, kampuang istri ambo. Ah, oh, kampuang ambo. Kampuang Dang, arah? Ah, kampuang ambo urang Agam. Oh, urang Agam. Sungai Jariang. Ah, gitu. Oke, terima kasih sudah bertemu dengan Mak Sege. Oke, terima kasih banyak. Silakan subscribe. Ah, nanti ya, kawan-kawan. Oke, Mak Sege. Dan masalah corona aja, Mak Sege, ya. Ah.